Wel, pnawn da i chi bobl anwyl a mae'n grasboeth. Peter Sioe yn Sbaen yn ddim yn bwythach. Brian Thomas gen i fan hyn. O Landdrnach, Brian, ie? Ie, na ni wedi. Gwlad Siort Horns, da ni efo gwartheg Siort Horn yn un yn y cilch, beef Siort Horn felly. A nifer fawr, Brian, o wartheg ma? Wes, clas da iawn ma. Da dros ben o aneirod o 2 flynedd a hanner lawr enw. Ie, ie. Wedi cael ei geni yn 2014. A beth sy'n dda am y Siort Horn? Yw'r amrywiol liwiau maen nhw'n dod yn froc, yn goch, yn wyn. Oedden, mae'r 3 lliw mynd yn eddi. Ydy. A mae... Oedden, falle, ei gryfder neu gwendid y bryd wedi bod yn twlu i fynydd lliwau. Ond, chymod... Ond mae wedi dod nôl y boblogaidd, mae'r archfarch nadoedd mae wan wedi derbyn rhain i werthu ar y counter yma. Wedi ni lot o les nhw. Oedden, mae Morrisons yn rhoi 25 ceiniog y kilo o bonus yn dweud. A mae'n ei gwaniaeth mawr i'r bryd, a mae wedi tynnu'r bryd yn ei flaen. A hefyd mae'r bryd wedi gwella fyd dros y blynyddoedd sydd wedi... Wel, dros yr 20 mlynedd diwetha yma, de. Wel, mae'r rhain i fi heddi, mae'n nhw wartheg o maint da, de. Mae'r heather froc ma wan, styn. O'r camera efo ni fan hyn nawr, mae'r heather froc ma fan hyn yn effer dda iawn. Heather yn y lliol ydy gwir. Chi'n nabod rhai o'r boes ma? Wel, dwi'n nabod o judge. Oeddi chi? O, dwi'n nabod 2 neu 3 nhw. Pwy yw'r beirnian, bachgen ifanc? Bachgen o'r Alban yw e. O, ie. Raider yw'r enw. Dyma le mae'r gwartheg ma'n tarddu, ynddo fe? O, ie, mae Yorkshire a'r Alban, mae nhw'n grif iawn. Ond, chymod, maen nhw wedi dod nawr, mae rhaid i fi wedi, mae'r cilch ma, ni clywed bobl yn siarad tu ôl i fi mynd, wel, mae'n neis te gweld y Siort Horn nôl. Odi, wel... Ond mor boblogaidd stalw maen nhw? Wel, nôl yn cyn bod ni'n joino'r gyfarchad gyffredin, ynddo fe? Nôl ar ôl y rhyfel, wel, na Siort Horn yn bob ffarm. Sa'n gwybod os rhywbeth, falle bod rhywbeth a Briti. Bod ni'n mynd mas o'r Ewrop, fyddan nhw'n ôl eto, os ni'n gwybod. Pwy a wyr. Mae rhywbeth ar rhyfedd yn ei gwyddi yma. Ond maen nhw wedi mynd nhw efo'r gwartheg. Mae'r gwartheg cynghenid, mae'r Hereford, a'r Aberdeen, a'r Beef Siort Horn, fel petai. Maen nhw wedi camoddi fyw yn y ddiweddar, yndyn nhw? Odi. Maen nhw famed da, dwi'n meddwl. Maen nhw famed da, a maen nhw wedi gwella byd, maen nhw wedi mynd o'r rai bach byr pwt, ynddo fe. Mae dipyn o fridio di fi mewn iddyn nhw. Maen nhw'n mynd y dda fyna. Odi. Wel, Brian, dwch nôl y Tony mewn chydig, fydd na fwy o gystadlu yma. Diolch yn fawr i chi.